Maluk maluk haree-na'in GMN TV no rona-na'in Rádiu Nasionál FM. Epizódiu ba dala ida-ne'e, ita halo iha Kapela Santo António, Parókia Becora. Aprezentasaun dala ida-ne'e, ha'u konvida maluk sarani sira atu ita reflete kona-ba ema riku ida ho Lázaro ne'ebé kiak. Evanjellu ita foti hosi Evanjellu São Lucas, kapítulu 16, versíkulu 19 to'o 31. Mai ita lee hamutuk, hafoin ita halo reflesaun. Ema riku ida hatais mesak mean furak ho kabas lahan lotuk. Loron ida, nia halo festa boot. Ema kiak ida naran Lázaro tuur hela iha nia odamatan. Kiak ne'e hakarak tebes atu hili etu mumun hosi riku ne'e nia meza okos. Asu sira mai lambe hela kiak ne'e nia kanek sira. Loron ida, ema kiak ne'e mate. Maromak nia anju sira lori nia bá hamutuk ho Abraão. Ema riku ne'e mós mate. Ema hakoi tiha nia. Terus barak iha infernu, ema riku ne'e foti matan hodi haree hosi dook Abraão ho Lázaro hamutuk ho nia. Iha oras ne'e, nia hasa'e lia maka'as dehan: Ha'u aman Abraão, sadia atan ha'u. Haruka netik Lázaro atu haboko nia liman-fuan rohan iha bee laran, hodi mai halo malirin netik ha'u-nia nanál. Basá ha'u terus la di'ak iha ahi ne'e. Abraão hatán ba nia: Oan, hanoin didi'ak bá katak ó simu ona ó-nia di'ak sira iha ó-nia moris tomak. Lázaro fali simu mak susar de'it. Oras ne'e, Lázaro hetan ksolok, ó fali hetan terus boot. Hafoin, hosi ami ba imi mós, rai kuak naruk. Imi hakarak hakat karik mai ami mós labele. Ema riku ne'e hatán fali: Ne'e sá, ha'u aman Abraão? Ha'u husu barak ba ita atu haruka Lázaro bá ha'u-nia uma, basá ha'u iha alin na'in-lima. Atu fó-hatene ba sira, keta mai tan iha fatin terus nian ne'e. Abraão dehan ba nia: Sira iha ona Moisés no profeta sira, rona sira bá. Maibé nia simu fali dehan: Lae, aman Abraão. Matebian ruma ko'alia ho sira karik, sira sei hakribi sira salan. Maibé Abraão hatán dehan: Sira la see tilun karik ba Moisés no profeta sira, maske matebian ida mós moris-hi'as fali, sira sei la fiar nafatin. Maluk sira, Evanjellu ne'e ko'alia klaru loos. Iha ema riku ida ho ema kiak ida. Ema riku ne'e la temi naran. Ema kiak ne'e temi naran Lázaro. Maluk sira, ho ida-ne'e ha'u hakarak atu konvida maluk sira mai ita reflete parte tolu iha Evanjellu ida-ne'e. Ida, ita haree kona-ba ema riku ne'e ho Lázaro nia moris, wainhira sei moris iha rai ne'e. Sira-nia diferensa saida? Buat ne'ebé halo sira hanesan saida? Ida segundu, ita reflete uitoan. Depois de ema riku ne'e nia moris iha mundu, nia mate. Depois de Lázaro nia moris iha mundu, nia mate. Ne'ebé depois de sira na'in-rua mate, saida mak esperiénsia ne'ebé sira na'in-rua hetan? Hafoin, ida seluk. Depois de koko tiha rezultadu finál depois de mate, Lázaro sente saida, i ema riku ne'e sente saida? Ida-ne'e reflesaun ne'ebé ita presiza halo. Atu ita ne'ebé riku, hanoin ita-nia an bá, ita ne'ebé kiak mós, hanoin ita-nia an bá. Oinsá ita moris hamutuk iha mundu ida-ne'e, prepara ita-nia an atu moris hamutuk iha tempu ikus mós. Maluk sira, mai ita haree parte ida primeiru. Lázaro moris iha mundu hanesan ema kiak. Hafoin ema ne'ebé la temi naran katak ema riku, moris iha mundu hanesan ema riku. Maluk sira, tuir buat ne'ebé Evanjellu haktuir katak ema riku ne'e hatais lahan lotuk, katak hena finu, hena ne'ebé maka kualidade di'ak liu. Ida-ne'e hatudu katak ema ne'e iha sasán. Se nia hatais di'ak, com certeza nia han di'ak, nia iha uma di'ak, nia iha fasilidade oioin, nia goza ninia vida, buat ida la falta. Maibé, iha ema ne'ebé buat ida la falta, goza vida, buat hotu kapás iha nia sorin, nia fuan hakmatek hela hodi haree katak iha ninia meza okos rasik ema ida ne'ebé atu hili de'it etu musan hodi han. Maibé nia nunka laran nakloke. Nia nunka fuan tuku-tuku atu fó netik. La'ós etu musan balu, maibé fó netik etu bikan ida ba nia. Ne'ebé dehan katak asu mak belun ho ema moras ne'e, ou ema kiak ne'e. Asu lambe ninia kanek sira. I nia hadau malu etu musan ne'ebé monu tun ba meza okos ho asu sira. Maluk sira, ida-ne'e atu deskreve katak ema riku ne'e konsidera Lázaro ne'ebé kiak hanesan asu iha ninia meza okos. Nia la respeita, nia la hadomi, nia la hanoin katak Lázaro ne'e kiak, Lázaro ne'e kanek barbarak, maibé Lázaro ne'e ema ida hanesan nia, diferensa mak nia riku, Lázaro kiak. Nia hatais di'ak, Lázaro isin-molik. Nia iha meza, Lázaro la nein bikan iha. Ne'e diferensa ho buat ne'ebé hanesan maka ne'e. Iha mundu nia riku, Lázaro kiak. Iha mundu nia iha meza, Lázaro bikan de'it mós la iha, tuur hamutuk ho asu. Iha mundu nia goza, Lázaro terus. Maluk sira, depois haktuir katak tanba Lázaro kiak, nia kanek asu sira lambe hela nia kanek sira, hosi parte seluk nia terus tanba nia kanek sira, maibé mós nia terus tanba nia hahán la iha, nia hamlaha. Dehan katak hili de'it etu musan, maluk sira. Lázaro kabun ki'ikoan oinsá karik, maibé ita hatene mane sira han boot. Dala ruma ita han bikan ida ita sei sente hamlaha. Sá tan hili etu musan. Entaun nia mate iha posibilidade rua. Nia mate tanba nia kanek, mós nia mate tanba nia mate hamlaha. Maibé ema riku ida-ne'e la iha preokupasaun ba nia. Haktuir katak ikus mai nia mate. Maibé kona-ba Lázaro nia mate, Evanjellu la temi katak lori nia bá hakoi. Maibé kona-ba ema riku, dehan katak liu tiha Lázaro mate, i nia hetan fatin hamutuk ho Abraão iha lalehan. Hafoin dehan katak ema riku ne'e mós mate, maluk sira haree bá, ema riku mós afinál mate. Wainhira ema riku ne'e mate, Evanjellu haktuir katak ema hakoi tiha. Liafuan ema hakoi tiha, lori bá hakoi tiha. Ne'e katak ema riku ne'e, nia rikusoin ne'e, nia goza iha mundu, iha rai leten ne'e, remata iha momentu ne'ebé ema hakoi nia tun ba rai okos. Nia iha rai leten, nia goza vida, nia patrata. Nia la preokupa ho ema seluk, iha ka la iha, terus ka lae. Maibé kuandu ema hakoi nia tun ba rai okos, sasán sira ne'ebé uluk halo nia patrata ne'e, ne'e hela iha rai leten. La tuir nia ba rai okos. Ema hakoi nia. Katak nia mate ne'e, nia mate mós ba nia rikusoin sira. La iha buat ida ne'ebé nia bele lori. Nia la riku iha rai okos ida. Nia riku iha rai leten de'it. Iha rai okos, nia hanesan mós mate sira seluk. Ular han ema riku hanesan ular han ema kiak. Ular han ema isin-boot hanesan mós ular han ema isin-krekas sira. Ne'ebé maluk sira, mate ona tun ba rai okos, hotu-hotu hanesan de'it. Maibé, dehan katak ema riku ne'e mós klamar mosu ba lalehan. Deskulpa. Hateke, nia hateke sa'e ba lalehan, hetan Lázaro ho Abraão. Hafoin nia halo pedidu ba Abraão: Aman, Ha'u iha ne'e, ahi han ha'u, ahi lalar ha'u, ha'u nanál maran. Haruka Lázaro bá hoba netik nia liman iha bee, lori mai tuur ba ha'u-nia nanál. Maluk sira, ita haree depois de mate, ema riku ida ne'ebé uluk patrata, goza vida, agora iha ne'ebé? Nia hateke ba leten, hetan Abraão, hetan Lázaro. Nia halo pedidu. Nia husu ajuda, husu tulun. Aman Abraão, hanoin netik ha'u. Lázaro ida ne'ebé uluk ema terus-na'in, han mós la to'o, agora goza buat hotu patrata fali. Ema riku ida be uluk buat hotu patrata, agora bee de'it mós susar. Nia ida ne'ebé uluk iha mundu buat hotu kompletu, ou liu buat ne'ebé nia presiza, oras ne'e nia tenke ser husu bee ba Lázaro ne'ebé uluk terus. Maluk sira, ita haree, iha ne'e ita husu: Maromak hanesan fali rai-hodi ba ema riku sira. Ema ne'ebé riku iha mundu tama infernu. Ema ne'ebé kiak iha mundu tama lalehan. Loos ka? Se hanesan ne'e Jesus lalika tama iha mundu. Se hanesan ne'e Jesus lalika besik mai ema sira. Jesus la'ós besik mai atu hafuhu ema riku para aban-bainrua haruka bá infernu hotu kedas. Atu haree ema kiak sira para aban-bainrua tama lalehan hotu kedas. Lae. La'ós problema riku, la'ós problema kiak de'it. Maibé, mensajen importante. Oinsá ema hatene uza ema nia rikusoin atu fó atensaun ba ema ne'ebé buat ida la iha. Nia riku, buat hotu kompletu ba nia. Maibé iha nia oin, iha nia sorin, iha nia matan laran, iha ema ida ne'ebé buat hotu la to'o. Oinsá nia uza nia rikusoin la'ós atu haree ema seluk ne'ebé kiak hanesan asu. Nia bele kiak, maibé nia dignidade ema. Nia ain-rua. Nia buat ida la iha mós nia ain-rua hanesan ema riku ida. La iha ema riku ain-tolu, ain-haat, ain-lima ida. Hotu-hotu hanesan de'it. Se nia mane isin-lolon tomak hahú hosi fuuk lahan to'o ain-kukun, mane hotu-hotu hanesan de'it. Nia bele kiak, maibé hanesan ema, hanesan Maromak nia ilas, hotu-hotu hanesan de'it. Se nia feto mós hanesan de'it. Problema nia iha sasán ou la iha. Maluk sira, Evanjellu ida-ne'e fó hanoin. Moris iha mundu riku, maibé hahalok dala ruma hatudu katak nia kiak. Kiak iha domin ba ema terus-na'in sira. Kiak iha domin ba ema kiak sira. Kiak iha domin ba ema ne'ebé iha problema. Tanba ne'e, Jesus konvida ema riku sira atu halo ekilíbriu. Riku iha materiál, riku iha armáriu laran, riku iha pasta, riku iha uma laran, maibé keta haluha riku mós iha fuan. Nakonu mós iha fuan. Nakonu iha uma laran, fuan mós tenke ser nakonu. Labele bolsu nakonu, banku nakonu, pasta nakonu, uma laran nakonu, fuan mamuk. Fuan la iha fatin ba ema seluk. Ida-ne'e mak Jesus hakarak hanorin atu ema riku sira hatene uza didi'ak rikusoin atu hatudu ninia domin. Ne'ebé uza sasán, maibé atu fó tulun, halo karidade mós ba ema ne'ebé presiza. I la'ós ema riku hotu-hotu tama lalehan. Ema riku iha tentasaun. Tanba riku, hahán la iha, nesesidade barak. Bá na'ok ema nia sasán. Bá foti ema nia sasán, la respeita ema nia sasán. Ema nia manu ha'u-nian tanba ha'u kiak. Ema nia osan ha'u-nian tanba ha'u kiak. Dala ruma bá sobu kaixa esmola sira iha igreja parokiál, iha kapela sira. Kaer ema nia manu, foti ema nia mantolun, dada ema nia fahi. Riku hanesan ne'e mós la soi ba lalehan ida. Riku iha mundu hahalok di'ak, iha domin, iha respeitu. Kiak iha mundu, maibé iha domin, hahalok di'ak, konsidera ema, respeita ema. Ne'ebé hahalok ne'e mak halo ema ida bele kiak iha mundu, maibé riku iha Maromak nia futar oin, riku iha maluk sira. Hahalok di'ak ne'e mak halo ema ne'e bele kiak iha materiál, maibé nia bele riku fali iha Maromak nia futar oin. Tanba ne'e maluk sira, nia rezultadu finál mak ida-ne'e. Lázaro ne'ebé kiak, maibé nia aguenta pasiénsia, nia sai Maromak nia oan di'ak, ninia kiak la halo nia sai ema aat. Nia kiak, maibé nia halo di'ak to'o rohan, nia soi lalehan. Maibé ida ne'ebé riku iha mundu, nia riku maibé nia la riku tuir Maromak nia hakarak. Nia uza sala nia rikeza, nia arrogante, nia taka nia an ba ema kiak sira, tanba ne'e nia mate nia tama infernu. Maluk sira, riku ka kiak mai ita esforsu. Prepara ita-nia an, atu aban-bainrua tama iha lalehan, tanba ita-nia karidade, ita-nia domin, ita-nia hahalok di'ak.